All I want is to hold you forever. All I need is you more every day. You save my heart from being broken apart. You gave your love away. I'm thankful every day for the gift. When the color fades away, you answer when I stay. Baby, in my arms, you still be beautiful. All I want is to hold you forever. All I need is you more every day. You save my heart from being broken apart. You gave your love away. I'm thankful every day for the gift. All I want is to hold you forever. All I need is you more every day. You save my heart from being broken apart. You gave your love away. I'm thankful every day for the gift. You are the one who makes me happy when everything else turns to gray. Yours is the voice that wakes me mornings and sends me out to the day. You are the crowd that sits quiet, listening to me and all the medicines that I make. You are one of the few things worth remembering. Since it's all true, how could anyone mean more to me than you? Sorry if sometimes I look past you. There's no one beyond your eyes. Inside my head, wheels are turning. You are one of the few things worth remembering.
And since it's all true, how could anyone mean more to me than you? Only fools rushing, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hands, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Oh, yeah, looks like we made it. Look how far we've come, baby. We might have looked a long way. We knew we'd get there someday. They said, I bet they never make it. But just look at us holding on. We're still together, still going strong. Still you wanna run to
the one that I belong to, still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of, still the one I kiss good night. Ain't nothing better. We beat the odds together. I'm glad we didn't listen. Look at what we won't be missing. They said, I bet they never make it, but just look at us holding on. We're still together, still going strong. Still the one I run to, the one that I belong to, still the one I want for life. Still the one that I love, the only one I dream of, still the one I kiss good night. You're still the one. Still the one I want for life. Still the one that I love, the only one I dream of, still the one I kiss good night. So glad we made it. Look how far we've come, oh baby. For me, darling, this time, darling, follow mommy. Kay tagal na ako'y dumadalangin kung kailan ba sa akin ay darating isang tulad mo na para sa akin at sa habang buhay ay aking iibigin. Nabuti ang isang sabing ikaw at wala nang iba ang inihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga kay tagal naghintay at ngayon'y dumating. Di na hahayaan
na ika'y mawala sa akin. Nang mamasdan ka ay may ibang nadama, nabuhay muli ang isang pag-asa. Nasabing ikaw at wala nang iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating, di na hahayaan na ika'y mawala sa akin. Dahil iyak ka, inarami ako. Umay kayo, naaglag sa kayo. Natayo amin na umihi, hintay aming idiri. Iayat di Diyos sa nasudi, tuy aldawa na pili. Dahito'y ti aldaw na inarami ti ako. Umay kayo, naagrak sa kayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat, imay tayo, iti balay ti Apo asiraragsak, para iti daytoy parambak. Kat kadwaan tayo, da Jimwell, ken Noemi, iti daytoy nga aldaw, nga erugida, abangunen, ti bukod da pagtaingan. Napateg daytoy akanito, agpaay kadakwada. Ngarod, kas mangipatpateg kadakwada, hintay suportaran ida, babaen ti ayat, pan nakipagayam, ken karkararag tayo. Kadwaan tayo ida dumngeg, as ipapasnek kadagiti balikas nga yabkas ti Diyos kada tayo ita nga aldaw. Kat babaen ti Santa Iglesia, si papakumbaba tayo nga agkararag iti Diyos nga Ama, babaen ken Kristo nga Apo. Agpaay kadagitoy nga agasawa nga adipen na, tapno si aayat nga awatin na ida, bendisyonan, ken pagkaisain na ida. Sang kamay sa tay nga rod nga mangidaydayaw iti Dios babaen di panangibunan nagtayo ti Gloriana. Gloria iti Dios, ikangatwan, ket ito'y nagkakapyan, kahit natawan natin pagkipanag naknakita, imunan nagdaka, ikan mo
Pagpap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 agp
kapuiti naindaklan nadayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Ang Diyos na inalitan na hari, Diyos Ama, anak na paglinari, Bensika, Kuya Jesu Cristo, Bobo nanagin sa ako, Cordero di Diyos, anak di Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika nadagiti pastas niluhong asil naki sika kadagiti pastas niluhong awaten natayoy arararawin sika situtugan iti makantawan ti Ama. Asya na kami. Gloria iti Dios, iti kangatan. Yandang isiksikaw, Jesu Cristo iti nasantuan. Siksika, ni ako siksika iti kangatan. Iti timpuyong Espiritu Santo, iti gloria iti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, pinagbalin mo na santon a misteryo ti singgalot ti panagasawa, ket iladawan na ti panagayat ni Kristo iti iglesia na. Denggam kadda iti panangidaw-dawat mi kada Jimuel ken Noemi. Gapo ti panagtalikdaken ka ken iti maysa ken maysa, pasingkidan da ita nga aldaw ti ayan ayat da. Aramidem ko mga iti amin na panagbiagda, panagnikan danto da ita nga ayat. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na daw iti libro ni Tobias. Idis isuda ni tinakarikep a kwarto, bimangon ni Tobias, ket kinunana iti asawa na. Bumangon ka, patgek nga asawa. Agkararag ta iti apo, iti panangaasin na, ket ilisi na ta iti peggad. Bimangon ni Sara, ket nagkararag da, iti panalaknib ti Diyos kadakwada. Kastoy ti kararag ni Tobias. O Diyos, dagidi kapuunan mi, maikari amay tanok ka. Madaydayaw kuma tinagan mo, iti agnanayon nga awan inggana. Iti imatang ti amin aparswam, iti langit ken ditoy daga. Pinarswam ni Adan, ket inted mo ken kuana ni Eva nga asawa na, nga agpaay a katulungan ken kabadang na. Nagtaod ti puli ti tao kadakwada. Ta kinunam,
Saan anasayaat iti lalaki nga isuna. Mga ramidak iti kadakwada akaarmina. Apo, pinilik ni Sara saan agapu iti derrep. Kasyan na kami kumaket ipalubos mo, nga agbyag kami aging gana iti kinalakay ken kinabaket mi. Sangsang kamaysada akinuna. Amen. Napan naturog dagiti agasawa, kalpasan ti panagkararagda. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Ti kaasi ti Apo punwen na tuy daga. Ikaasi ti Apo, kunwen na ti Diyos. Naragsak ti nasyon at ti Apo ti Diyos na. When naragsak dagiti pinili na nga agpaay kenkwana. Ikaasi ti Apo, kunwen na ti Diyos. Salwadan ti Apo dagiti agbuteng kenkwana. When salwadan na dagiti agtalek iti di agbalbaliw nga ayat na. Ikaasi ti Apo, kunwen na ti Diyos. Isaad tayo ti Apo tinamnama tayo. Isu ti mangtulong ken mangsalaknib kada tayo. Naragsak tayo gapo kenkwana. Agtalek tayo iti nasantuan anagan na. Ikaasi ti Apo, kunwen na ti Diyos. Ti may basa na daw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosa. Dakayod dagiti tattao ti Dios. Inayat ken pinili na kayo ako kuana. Ngarod ikawesyo ti kinamanangaasi, kinaimbag, kinapakumbaba, kinasingpet, ken kinaanos. Agiinanos ken nagpipin nakawan kayo, no adda pagkurangan ti maysa iti sabali. Masapol nga agpipin nakawan kayo, akas iti panangpakawan ti Apo kada kayo. Ket kadagitoy amin, inayon nyo iti ayat, ama magsinggalot, anananay iti iso amin. Tital na nga ited ni Kristo iti agturay kumakadagiti puso yo. Tadayto iti nangawisan ti Dios kada kayo iti maysa abagi. Kanayon kumanga agyaman kayo agtalinaed kuma dagiti puso iti mensahe ni Kristo iti amin a kinabaknang na. Agsisinuro ken nagbibinalakad kayo iti amin a kinasirig. Agkanta kayo kadagiti salmo, himno, ken na espirituan akan kanta. Anapno iti puso yo iti panagyaman iti Dios. Ngarod, amin nga ramiden ken sawenyo, aramiden nyo itinagan ni Apo Jesus. Agyaman kayo iti Dios Ama, babaen ken kuana. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sa bulan pa, di pagayang ti Apo, kas maidagan. Ket amin tu naitetuken ka, Hallelujah. Sa bulan pa, di pagariang di Apo, kas maidagan. Ket amin tu maitetuken ka, Hallelujah. Ti apod da kada kayo. Basta kumain ka. Daytoy sumaganad na daw tinasantuan Ebanghelyo kasinsurat ni San Juan.
Gloria, tinaypaitan ka ako. Kinuna ni Jesus kanagitadalan na. Daytoy ti bilin ko. Agin nayat kayo ka si panagayat ko kada kayo. Ti katanukan ngayat nga ipakita ti may nga tawa. Isot panangipay na tibiyag na para katigiti kagayam na. Da kayo dagiti kagayam ko no tungpalin yung ti bilin ko. Saanin nga dipen ti panangawag ko kada kayo. Tasan nga mo ti adipen ti araramiden ti apule. Nga mawagan kayo ti kagayam, ta impakamog kada kayo ti amin na nangig ko kinabag. Sana da kayo ti nang pili kanyag, no di ket siya ti nang pili kada kayo. Dinutukan kayo nga mapan, kanagbunga ta dua, ket manayon kumatibunga yo. Iti kasaitan ti umakada kayo tanya manatawatin yung kenkwada, itinagan ko. Dahito nga ron ti bilin ko kada kayo. Agin nayat kayo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Good morning, Apo Jong. Kang ronaan na da Jimwell ken ni Noemi. Ni Apo Jong Apo ti muna nga nagyanan ni Jimwell nga nagsakristanan. Sinoblat ko laeng nya. So nga datata. Tatak la mapadasan ay first time ko nga mangkasar. Well, first time ko ti mangkasar ti kabalay ko, kadwak. Hindi pala ang Jimwell, di kinasar ko nga dahito talaga nga istiin nga dakan niya. Iso nga dahito ibagak, sigurado nga amunan, tanaumang agdangdangag ti sermon kon. Ito nga simbaan, so far, nanipod na blesan dahito nga simbaan, dahito pala ang matinagkasar, nga kaadwan tininong kininang. Awan, so pala na ori lang hang umanay datoy pag pampanunutay kapaya nga nagado ninang na aday surok kanyam nga diskarte Jimwell ngam hamoy bagbagakin ni Noemi nya no makarurod ni Noemi no agpungto ti ibagam ing kaagipulong kadagiti amin nga ninong kininang takunam di na pala no good wa nagbaaw to di ulo na niya. Saggay sa nga pa nagagipulong ko nam kanya data kita di pala nakadandano di na pala good wa nagbaaw to ta ulonan. Kakabsat na tipon-tipon tayo nati kalay sa da Jimwell ken ni Noemi. Jak amo no nya ti ibagak nga rod ken ni Jimwell ta inya naganan nabayag nga tila papapanami pangkaskasaran nagadu nga kasaren ngam tila maibagak nga ta kunada dapay nagkuna ka apay amo yan ipo padi ti mangkasar ka hambang nga nagasawa kunana pa one month nya maibagami iti married life inadallaeng ngam sa bali dijay actual nga experience ti panagasawa tami garud na padasan. Iso nga sa bali DJ ibagami, mabalin na laka nga ta DJ ibagami, ngam DJ os-os to nga panangpadas ti agasawa, diskarte mo data na Jimwell niya. Pinpinakol kay tulat mo kinin da kay mo makaawat no nya data nga kaya yung aramida. Ngam adu-ada giti mabalin nga pagpampanutan. Umuna, be open. Agpatang kayo. Haan nga agkam-kam ti maysa narigat na agasawa nga haan nga agpatpatan. Be open no anya ti mari na titunggal maysa kada kayo. No napabainan ko madya maysa iti ibagat ti sa bali. Into no paray bait amom bakit na ba inanak. Amom lakay jak kayat. Mabalin nyo nga ibaga dayjay. Tano inurnong yo day nga kinamkam daytan. Ngay nangrugi nga agkemkem amoy ti sao nga agkemkem no rinugyan yo ti agkemkeman hangkay nga agsarita hangkay nga agopenan mangrugin ti problema. Be open. Haan nyo nga kemkeman ti katitunggal maysa. Si ka Jimwell no da problema mkin ni Noemi mabayat pay laeng mati adamo barkada na hanga isuda.
ti pangibagaam isuna niya. No agsauman ni Jemuel no yung akadang gamot niya. Baka irugrugi na pala. Ay, di ka makasao ngamin. Kasi mula, no yung minadahan mo nga kayat kin ni Jemuel, be open isuna ti pangibagaam. Hamo nga pan ibaga ti sabali, hamo nga pan ibaga kin ni katuganga, hamo ibaga kada mamangkin bapag mo, into no medyo nadagsa na kamabalin nyo ti agpa-advise. Ngamhaan nga, basapol nga aginuping kayo no inya ti kariri na ti tunggal maysa. No hamo madmadijiri na naibagayo, agtungtong kayo nga nasaya at ti maibagalaeng atap no openness ko na nagahaan gamin nga kwa, haan nga may nga makatulong, tahaan nga maala, ti saksakit tinakem. At dapat di best advice da nga kunada, haan nyo nga palimpasan ti may nga aldaw, not the conflict, nga iyuray iti bigat. Na may mayat no da kay mula. Ang ado dagiti mayat man nga agasawa, kasladala aso ken pusa, agapa datatta inton madamdama mayak manen. Nagmayamangkit kita nagiti agasawa, agsubangda mayak manen. Ngam na may mayat nga kita daytay uray no addahan na kayat iti maysa, hamo makita nga agsubsubang da iti public madi apaya no awan respeto yu ti tunggal maysa ti tattao automatic awan mo respeto da kada kayo. Haan nyo magatang ti respeto. Uri adda kwarta, uri adda sanikwayo, hanyo magatang ti respeto. Ti respeto da kayo ti umuna nga mangted ti respeto iti tunggal maysa tadagiti tattao sumurot da. No ibilag mo ni Jemuel Noyme, Noyme ibilag mo ni ay Jemuel ibilag mo ni Noyme, nagbinilag kayo, dagiti tattao, among dagiti tattao ka, apo, nagchichismo sa tattao tata. Well, nangaroon na tatagabalwarte kin besalan ta nagkamang. Anjak mo ah. Amoy dagiti tattao, tila berberuken da, dagiti kamali ti daduma. Nagrigat ti agbirok ti tao nga ti berberoken na kadi apresyaren na iti panagasawahan. Ora da magkakadagitan ni ninong yung nga nagado. No kamali ti sabali ti beroken ti tao naglaka nagado. Nagado. Ngam no di nasaya at narigat na maberukan. Kas ti tao iso nga tatapay lang haan kay nga binilag kayat nga sa una respeto kayo ti respeto yo haan nga magatang nga gapot sa bali da kayo no da respeto yo makita yo nga da respeto yo ti tunggal maysa kadagiti naganak yo ken kadagiti tattao da automatic dagiti tao iteddan tumo iti nga respeto ngam no madlaw mo ti tao ka nga gululbod ka na lastog. Uri ka di adal, uri ka nadasa ni Kuana, no makita nga awan res respeto na, awahan di kabilanan di tao, agsubli mo laeng kanya na. Nagpintas na ti kararag dito, ay umuna nga maibasa ti kararag ni Tobias. Haan nga gapo ti derep, no di pakaidaydayawan ti Diyos, ala ka na medyo naunag samot ti pamatiyo, sa Kristan driver pa ni Jemuel, man nakimisa mo ni Noyme ken ti pamilyana dayti ko mga panagasawan ti nagpintas nga ibagatayo ka pakaidaydayawan ni Apo Dios. Mang-create kayo man ti pamilya nga pakaidaydayawan ni Apo Dios. Challenge na dayjay nya. Taado ti pamilya nga maidaydayon ni Apo Dios. Ado dagiti pamilya nga haan nga makaayayo iti matang ni Apo Dios. Pagbalinan nyo man nga di aramid yo, di pamilya yo, di patanurin nyo, maidaydayaw ni Apo Diyos. Normal lang ang problema. Taawang mo't hangag problema. Naawang problema mo, ada tililing mo. Normal lang dayta. Nga mabalin nga katawaan, mabalin nga dalaan, mabalin nga personalan, tapno agtuloy lat na di respeto kin ayat titunggal maysa. Nataagang kayo, taren tayo, kayo, good age mo dahi tang agasawan. Kadagiti daduma ka naladaw pa di kuman. Ngamostolaan, may mayatan nataagang kayo. Mabalin nyo nga pagbalinan, te kunana, pagbalinan nyo nga dahi ta aramid, dahi ta pamilya, pakaidaydayawan ni Apo Diyos. Respeto, pakaidaydayawan ni Apo Diyos. Anya ti napintas pa yung aramidin nyo datahan lang pakaidaydayawan ni Apo Diyos. At the mission nyo dito ilubong, dahil tilaglagipon nyo. At the mission nyo, anya yata nga mission nyo, mangituloy, tinasaya at nga pan nakaparso ti lubong.
agbalin kayo apagwadan nga sa nga pagasawaan. Tanagadumot dagiti hanga mabalin nga pagwadan nya. Nalano adda pagkamalyan ni Jimwell Noymi, normal da ita. Mabalin ti bumawi. Nadda pagkamalyan ni Noymi Jimwell, normal da ita. Sungurod nga tayo isang kakunak no mangkas kasarak, iraman mo nga asawaan, dagitay pagkapsutan ti asawa yo. Taham mga perfect ni Noymi, ham mga perfect ni Jimwell. Ham mga mabalin nga agbalin nga perfecto. Innawat ko na daya, akin naawatan kayo. Ken Noymi, ni Jimwell, han nga scanner ti panunot na niya. Nga daytay, naawatam ko maa. Nga mabalin nga kasya. Han na mabasa no niya daya kaya mo, isungurod nga agtulag kayo. Agsinarakoy ko na daya. Kano maaramid yun dahito, tapno maidaydayaw ni Apo Diyos ito nga panagkalay sayo, tapno mapapintas dahito nga misyon nyo, tadalat ta misyon nyo, anayayay panakiwarwaragawag tinagan ni Apo Diyos, tapno maaramid yun dahito, anya tirumbang aramidin nyo, iso daya, asi kakararag, ay karkarigatan nga tao na kayo ni Apo Diyos, agkararag, pangalaan nyo pigsayo nga mangsarangat ti lubong, kararag. Hindi kay pa pagbiit kay pa laang nga nagkadwa. Nito nagpamilya kayo di tanto nga mapuspus. Di tanto nga makita no si asino kayo. Di tanto nga makita no kas ano ti trato dagiti tattao kada kayo. Day ta kaado tininong kininang yo dagiti tanto mete day tanto mete kaado. Ti either mga presyar wenno mangublag kanya yo. Hankay pa'y nga nangrugi. Hankay pa'y nga nangrugi nga agpamilya. Tatapay laang mangrugi dito yun after dito nga kalaysa. Tasabalin. Ado ti panubok na. Ado ti karit na. Tunggal adda umay agkon-konpisar kanyak. Ti maysa nga ibagbagak nga mission da dagiti umay agkonpisar. Ikararagan tayo dagiti pampamilya. Apaya nagado ti maupupay a pamilya. Nagado ti masulsulisog a pamilya. Nagado ti awan ti ayat ijay pamilya. Nagado ti agpampamilya ay agdiden na nga sa pamilya nga mauawanan da iti namnama. Nagado ti agsagsagaba nga ubing gapo ti kinatangsit wenno rurod dagiti agasawa. Ado ti karit na ti pampamilya tatta. Paggapuan ti nasayaat nga tao, ijo uneg ti pamilya. Paggapuan ti dakes nga tao, ijo uneg ti pamilya. Iso nga na ti kapintasan nga armasyo te kunak nga ulitan, si kakararag kayo. Haanyo nga liwayan ni Apo Diyos iti biyagyo. No maminsan ka lang agkararag iti Jimwell tata, maminsan nga pulo. Nya? Kasi mo kanyam Noymi. Awan tinarigat nga biyag, awan tinarikot nga biyag, no adda pa nagtinna ko naynay, ken si kakararag kayo. Ngam no maawan ni Apo Diyos ta biyagyo, uray nga ta kwartayo amin yung kwarta. Uray nga tanong kas ano nga diskarte yun no maawan ni Apo Diyos iti biyagyo mapukaw narigat. Ngala si kakararag dagito nga gimong, dagito nga inalayo nga nininong kada nininang, dagito nga naganak. Si kakararag da kada kayo sapay kumata ikararagan da kayo. Kentarabayan da kayo. Itinagan ni Apo Diyos makapudno kayo. May salaang nga banag ti kabuteng tayo dito apaya ti demonyo dadaulen na dagiti nagkalaysa. Ikarigatan na nga ipenetrate. Ngamhaan na nga abaken no si kakararag kayo. Ado nga ba nagti pangayusaran ti demonyo tapno dadaulen na ti sakramento ti kalaysa. Iso nga ado ti madadael ngem ikarkarigatan nyo. Dayta ti kapintasan nga armasyo. Iti panagserbiyo kadagiti tattao maidaydayaw ni Apo Diyos. Ti sakramento nga awaten nyo, protektaran nyo, isakip nyo. Iso dahi ti napintas nga armasyo. Ala kakabsat, danggayan tayo da Jimwell ken ni Noymi, tasapay kumata makapudno dahi nga panagasawa, sapay kumata agbalinda pagwadan. Kang runaan na amin, dahi ko mga panagkalaysa, pakiidaydayawan ti Diyos. Uray da tayo amin, awan ti excuse. Di ko maaramid tayo, maidaydayaw ni Apo Diyos. Itangarod nga gundaway, Noymi ken Jimwell, tumakder kayo, dagiti naganak, ken dagiti ilaangan principal sponsor Apo, umay kayo, agtakder ti abi ken likodan data aramidan tayo, dahito nga panagkalaysa.
Jimwell, kennoy may itangal daw imay kay dito itap na patalgidan nyo ti ayan ayat yu babaen ti agnanayon asing galot ti saklan ti iglesia. Ipanamnamag ti panangikarkararag da iti agimong kada kayo. Tapno iburay ko mati Diyos, tinabuslo na pambendisyon na itayan ayat yo. Ket tulungan na kayo amang tungpal, kadagiti annungen ti biyag, an asawaan. Da kayo met kakabsat ng runa kada kayo nga naganak ninong kada ninang. Dawatek kada kayo tatarabayan nyo, da Jimwell, ken Noemi, babaan dagiti karkararag yo. Ket awatin nyo ida akas baro nga agasawa, iti sidong tina Christian wan agimong tayo. Songbatan nyo asi pupudno dagiti asaludsod. Noy may kamatlaang diti asi bubulos tanakem mo tapno isinggalot mo iti agnanayon tabagim iti panagayat ken panagserbi ken ni Jimwell nga asawam. Wena po. Jimwell, may kamatlaang diti asi bubulos tanakem mo tapno isinggalot mo iti agnanayon tabagim iti panagayat ken panagserbi ken ni Noemi nga asawam. Wena po. Ilalabot kan samag. Noy ken Jimwell si dadaan kay laeng adu amang isuron to kadagiti anak nga ited ti Dios kada kayo tapno nasingpet danto ka Kristiyano. Wena po. Wena po. Yan tangay kayat yo ti agkalaysa, agsinnango kayo, aginiggan kayo iti ima, ket iyebkas yo ti panggep yo. Iti saklang ti iglesia na babaan di panangsongbat yo kadagitoy asaludsod. Pagkuruson nyo, basta. Yung principal sponsor pa yung makitoy. Noemi, kayat mo matlang nga kadwam ken asawam ni Jimwell. Babaan dito a seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Yawat mo matlaang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wena po. Awatem matlaang akadwam ken asawam. Wena po. Jimwell, kayat mo matlang akadwam ken asawam ni Noemi. Babaan dito a seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Yawat mo matlaang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wena po. Awatem matlaang akadwam ken asawam. Wena po. Huwa po mi Diyos. Ipaay mo kadi. Amanipod itangal daw. Ipuso ken kararwang. Agkay kaysada iti amin na ban. Pagrigatan man wenno pagimbagan. Kinabaknang man wenno kinapanglaw. Sakit man wenno saluna. Aginggat di nakampag sinayon ni patay. Ket itada kay amin nga adda dito, saksyan nyo asyak, babaan dito ray ti iglesia, patalgidak, ket bendisyonak, dahil asinggalot ti panagasawa, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Bendisyonan. Sa mo bura mo kay may kamkamong pailaan. Ngatay. Bendisyonan tayo dagiti aras ken singsing yo titulong tayo adda itinagan ti Apo sa nangaramid ti langit ken daga. Bendisyonam kad Apo dagitoy asingsing. Tapno da Jimwell ken Noy may amang isingsing kadakwada agtalina edda ko mga agbyag. Iti sidong tinalagda nga ayan ayat ken kinapudno gapo ken Kristo nga Apo mi. Bendisyonam kad Apo da Jimwell ken Noemi nga anak mo kadagiti nan-ana esan ni kwa ditoy daga nga iladawan dagitoy nga aras ket aramatin da ko maapangragpat ti agnanayon abiyag gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyonam kad ditoy nga nasantuan nga libro ti naglaon ti sao ti Dios ken ditoy Santo Rosario sapay kuma ta iso ti ibiyag da Noemi ken Jimwell. Iranod da kadagiti tattao ken sapay kumatababan ti pandulong ni Apo Santa Maria makapagbiag daan na pudno gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ngalan di singsing. Yung nervyos kan sama. Sila ka lang nga nasanay.
Noemi, usarem da ito ya singsing, akastam da ati ayat ko, ken kinapudnok ken ka. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nini, pinsa mo umanay. Kaya awan dakdakal. Mag-diet ka, ta umanay ta sing-sing. Jimwell, usaram dati a singsing. Kastan dati ayat ko, ken kinapudnok ken ka. Itinagan ti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Nakasing-singkan boy ah. Ngayon na ito yan. Noemi, ay tek nga asawa, iyawat ko ken ka dagiti nga aras, kastam da ti panangidaton ko, ti bagi ken ka, nga agpaya pagimbagam, ken ti pamilyata, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. When awatek nila. Ted mo amen niya. Mga idul-dulain. Si kamos saya ataw niya. Natagtong-tong it gilaod to bram. Awatin nyo ti nasantuan na Biblia nga naglaon ti sao ti Diyos nga iso ti basain nyo, ibiyag yo, iburay yo. Iso kumatimang iturong kada kayo. Nga po Santa Maria, pagbalinan nyo nga iso ti rena ti pamilya. Iso ti pagwadan ti pamilya niya. Wan? Ngong tagrosarayo. Ang samad. Kaya kung gunam nga sa Kristan din sabi, amo aglualaw. Kakabsat mapadayawan na ka mangiparang kada kayo, ti kabarbaro na Christian one asa nga pag-asawaan, the Mr. and Mrs. Jimwell ken Noemi Sarsa. Congratulations. Sublita dito gaw tayo. Nagparintuman kayo, aramidin nyo ti masindyan ti kandela, ti belo ken cord. Tumakder tayo para iti kararag sa pasap. Idawdawatan tayo ti iglesia, ken dagitoy nga kakaskasar, kati panagasawa da, iladawan na ti panagkalay sa ni Kristo ken ti iglesia na, kako na tayo, apo, denggan na kamkadi. Kasyam kad apo ti Iglesia Katolika, iti sangalubungan, dagiti disipulo na ken kuana ken dagiti agserbi ti gobyerno ti pagilyan mi a Pilipinas. Kumararag tayo ti apo. Apo, denggan na kamkadi. Kasyam kad apo da Jimwell ken Noemi, ket pagkaysayam kumang agnanayon dagiti puso da. Kumararag tayo iti apo. Apo, denggan na kamkadi. Ilisim kad ida kadagiti pagdaksan, palag-anem dagiti rigrigat da, ken pagtalina idem ida anapudno ken ka, iti tiyempo ti sulisog. Kumararag tayo iti apo. Apo, denggan na kamkadi. Riingem ka ti grasya ti sakramento ti panagkasar, kadagiti amin anaasawaan. Kumararag tayo iti apo. Apo, denggan na kamkadi. Kasyam ka dagiti napanglaw, dagiti masaksakit, dagiti matutuok ken marigrigatan. Kumararag tayo iti apo. Apo, denggan na kamkadi. Aramidem kadi adda kam amin nga adda ditoy ita, napudno kami ti panagayat mi ken ka, ken iti maysa ken maysa. Kumararag tayo iti apo. Apo, denggan na kamkadi.
Manakabalin amin kan agnanayon a Dios kita kad asiaasi dagitoy nga anak mo ipaay mo kad kadakwada ti panagtalina edda anapudno ken ka ken iti maysa ken maysa ket kalpasan ti atiddog ken nasingpet a panagbiag gonggona amto kad ida iti agnanayon aragsat agraman dagiti anak da ken dagiti mangay ayat kadakwada gapo ken Kristo nga apo mi. Idatun miken ka Apo sagsagod mi anan mo agyaman miken ka managparabor nga ama awaten pasantuen ida daytoy tinapay pasantuen kumang and daytoy anak daytoy datun miken ka ket sapay na kumang damay karida iti padayang apang supapakmin tinadungom o ama daytoy tinapay pasatwem kumang and daytoy anak daytoy natun miken ka ket sapay na kumang amay karida iti panayang apang supapakmin tinadungom o ama Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ken kastama ta pagimbagan tayo ken di kadagawapan ti nasantuan nga iglesia. Apo denggam kad dagitoy karkararag mi kat awatem ida awatem dagitoy daton mi ama ipaay kada Jimwell ken Noemi. Itangal daw pinagkaisam ida ti sakramento ti panagasawa sapay kumata ti misteryo ti nasudi nga ayat ni Kristo arambakan mi iti daytoy a Eukaristya degdegan na ti panagayat da ken ka ken iti maysa ken maysa gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Ama man nakabalin amin ken agnanayon a Dios rombeng unay nga agyaman kam ken ka iti amin a tiempo ken disso gapo ken Kristo nga apo mi gapo ken kuana inaramid mo ti baro apan nakitulag kadagiti tattaom sinubbot mo ti tao babaen ti papatay ken panagungar na inranod mo ken kuana ti nadyosan a biag babaen ti pannakikaysana ken Kristo inaramid mo a makipagtawid iti agnanayon a gloria ni Kristo. Daytoy ti pannakaibukbok ti grasya iti sidong ti baro atulag mailadawan babaen ti panagkasar a mamatalged ti ayan ayat ti lalaki ken babae ket ipakita natin na Diosan a panggep ti ayat mo makidanggay kami ngarod kadagiti angheles ken amin asa santos sa dilangit amang ibunan nag iti gloriam ket ikantami ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo di Dios, dagiti amin aswan. Ilang kendaga takluda, iti pagkaidayawan. Hosana, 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 Hosana iti kamatwam, Hosana,
Hosana, Hosana, Hosana iti katawan. Madaydaya ti umay, itinagan ti Apo. Sana, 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 sana ikawan. Sana, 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 sana ikawan. Pod noon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gugwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinan, kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo, kat mangan kay amin iti daytoy. Kada ito'y tibagik, iso mayawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akal pasanday, di pa nang rabiida na nga lay ti kalis, nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara. Dara ti baro ken nagnanayon at ulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasoy. Aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami, ken iti daytoy ahalis uminom kami, ipangarami di ipapatay mo, tuwapo agingay ti yay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, kadag serbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami ang makirano di tibagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesyam, anaisak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pamat ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam kadmet da Jimwell ken Noemi, isuda nga inka pinagtipon iti daytoy nga aldaw ti panagkalaysada tapno babaen ti grasyam ket matungpal da ti langen ti panagasawa babaen ti ayan ayat ken kapya. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi amat maturog kasi inanama ti panagungar danto ken amin dagiti pimmosayan iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo, apakakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi Apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to, ken inggasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantan o ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana.
pamararaw iti Ama, ket lualwan tayo iti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Idawdawatan tayo da Jimuel ken Noemi nga imma iti altar itatarugyan dati biag anasawaan tapno ti pannakirano dati nasantuan abagi ken dara ni Apo tayo Hesus Kristo kan kanayon laeng analagda ti ayan ayapda. Apo si papakumbaba kami amang idawdawat kada Jimuel nga ita nakikalaysa ken ni Noemi iti daytoy a sakramento ipaay mo kad kadakwada tinabuslo na pamendisyon mo tapno agragsak da kuma iti ayat nga insagot mo iti agasawa ket pabaknangem ti iglesia babaen dagiti anak da sapay kumaapo tadaydayawen da ka iti tiempo ti ragsak ket agkamang da ken ka iti tiempo ti ladingit da maparagsakan da kuma ti pannakatulong mo kadakwada kadagiti trabaho da ti pannakaammo da nga adda ka kadakwada kadagiti kasapulan da agkararag da kumaken ka iti gimong dagiti tattaom ken agpaneknek da maipanggep ken ka iti sangalubungan madadaan da kuma maaddaan da kuma iti atiddog a panagbiag agraman dagiti gagayem da ket makipagtaeng danto kuma iti nailangitan a pagariam gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. O Apo mi a Hesus Kristo kinunam ka dagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan ka dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Cordero di Dios, amang ikat, kadagiti basbasol di sangalubungan, mga asika, kada kami. Cordero di Dios, amang ikat,
ka kadagiti basbasuki sa ngalubungan mga asika kadagami Cordero di Dios, amangin ka, karangiti basbasuki sa halubungan, itin ka na di ka, itin ka Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanya. sa makaibag ti kararong. O Apo Jesus, umay ka. Tuy puso ag naet ka. Ikutam tuy biyak ko ken kararwa. Tapno jak tu maisina ken ka. Iturong nakat ko Apo. Tarabayen ala daytoy numo. Tapno ak se biyak asipuputno. Naging tungpal ko'y biyak ko. Hati ayat mo, Isu Apo ti biyak ko. Keti asim, Isu Apo ti kiret ko. Keti bilin mo, Isu Apo ti bagnos ko. Na agturong kinahudno. Hati ayat ko, Isu Apo ti biyak ko. Keti asim, Isu Apo ti kiret ko. Keti bilin mo, Isu Apo ti bagnos ko. Na agturong kinahudno. Silawam Apo to'y panunot ko. Pakirden kadito'y nakem ko. Biyagem Apo dayto'y kinakurapan ko. Idalek ko ken kaidatun ko. Iyawat ko ken ka ti amin ko. Usarem kad Apo to'y adipen mo. Isurum nga biyag iti bintek mo. Pinagkaleklaeng ken ka o Apo. Hati ayat ko, Isu Apo ti biyak ko. Keti asim, Isu Apo ti kiret ko. Keti bilin mo, Isu Apo ti bagnos ko. Na agturong kinahudno. Hati ayat ko,
Isu apu tibiaku keti asin Isu apu tikiretku keti bilingmu Isu apu tibanosku nagturong kinabudno. Kumararad tayo. Apo da kami anak iranod, itinasanton ako munyon, idawdawatan mi, dagiti gagayam mi, ada Jimwell, kennoy mi, pinagkaysam iti sakramento ti panagasawa, pagtali na idam kad ida nga asidagkan ka, sapay kumata ti panagayat da iti maysa ken maysa, ipamatmat da iti sangalubungan, ti pamati da ken ka, gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Jimwell ken Noemi, itatanaawat yun ti sakramento ti panagasawa, ipaganetget ko kada kayo nga agbiag kayo anapodno iti maysa ken maysa. Noemi, awi ayatem ni Jimwell nga asawam, ket agbiag ka nga na imambag nga ina, awa, ket agtalinaed ka kuma, iti sidong ti pamati, ayat ken kinasingpet. Jimwell, ayatem ni Noemi nga asawam, kas ti panagayat ni Kristo iti iglesia na, makipagbiag ka ken kuana iti sidong ti panagbuteng iti Dios. Ti apo adda kuma kada kayo. Gusto ko mamit din ka. Jimwell ken Noemi agdumog kayo taawaten yo tinadaeg pamendisyon. Ni apo tayo nga Iso Kristo asa nga ili ti padaya sa jaykana. Bendisyonan na kay kuma agraman dagiti kakabagyan ken gagayem yo. Sapay kumata ni Jesus anangayat ti iglesia na babaan ti ipapatay na ponwen na ti ayat dagita puso yo. Amen. Ipaay kumati apo adda kayo amamati ti panagungar na or-orayon na kayo asiraragsak ken sinanama iti yaay na. Amen. Ti pambendisyon ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumabaket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa hindi pa nagkalay sa da Jimwell ken Noy may intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Lagkis kayo mo't na mapicture. Lari day. Ini apa ya? Kay tagal na ako'y dumadalangin kung kailan ba sa akin ay darating isang tulad mo na para sa akin at sa habang buhay ay aking iibigin.
Nang mamasdan ka, may ibang nadama. Nabuhay muli ang isang pag-asa. Sabing ikaw at wala ng iba ang hinihintay ko makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating. Di naahayaan na ika'y mawala sa akin.